Matijong niphai kre-kethom adap, the-ang primkre le apor malom Diphu Polytechnic Cheksolangso arong along kedo abarim MP Horen Sing Bey adevak kanghu atum aphan raikom saikhi atum pen kachingnang pon. Kachingnang chek abangphu amen lake Babu Timung asopo, Babul Timung, Timung asarbura arong lake Langso Le-et lapen Diphu Lumding Road akilu Longki Tokbi asopo, Borsing Tokbi pusi pangthek pon. Lapen kanghu rapet jirpo bangkethom atum ke kajoi atum aphan raikom saikhi atum pen ribomlo pusi birta longdun. Hapu devak abari kehon atum pen pherangke thengno kaningje pon ke kedamtang apor ahut sitame suri throk sose ador adevak ingbolo. Lapen non ephong sitame konter pho sose adevak inghu ponlo. Lasi kanghu aphong aphong lo, non aphong abang ke nelitum kanghu atum aphan nepdun longsi raikom saikhi atum aphan pachinilo. Si raikom saikhi rideng hodai lo puta ningje pon. Devak kanghu pon i Scorpio registration aphai 22BH 5198E lapen Royal Enfield registration aphai AS02AB 8499 pusi pangthek pon. Dak ke kanghu dopik aphrang pen ta. Non ahut non rai pen kali. Dak ke Cheksolangso Polytechnic. Cheksolangso Polytechnic. Teron arong. Oh. Teron arong lo dak abang ke. Tangte la patu la rubber kanghu alam thak an. 2:30 along pen ke neta paghor along an chotun, an chotun pen ke men eja an pen kecho homoi lo. Ma kopi arki ma pu ingreng krai. Ma langdunlo. Laso Chondon arong si krep kram lo ke amonit aphan thekdun long phri phri lo, karphlungdun, karphlungdun. Karphlungdun, karphlungdun lo ke ho. 5 kilo a fishery an lo. 5 kilo fishery an lo ke hadak phodun lok ma chetengdun lo ke hadak ba. Ke bang bangkethom nopak a che-ot krai. Matum lok lo ke halai nu bang nangteng klek klek lo. Teng klek klek lo ke achoi bang ingsekdun thanglo. Achoi bang ingsekdun thanglo ke krot bang klu long phlot ma, amat krot chihum long jok. Amat krot pensi nangkethadi pu ne ha. Lake kanghu atum lo. Kanghu atum lo. Ke dak pu atum het lo, dak pu atum het lo, anke dak niri nangkekor. Anke lup phlot lo neta, lup phlot lo anke karjulo anke alang ma. Nangli karphlung atum pilo nangpudun latum ante. Nangli dun rok pilo latum pilo nangpu. Eko nangtum Chondon chonghu lap lo pu. Pudun lo ma chonghu he pu. Tela na krot lo pu ne. Apa mo nangtum hadak bangkethom arjap phrong ke te nangtum ne nangthekdun longle pu he. Ke latum phleng phleng phlang phlang lo anke. Bang ko-an lo? Bangkethom. Oh, Karbi atum si dei ma? Karbi angse. Amonit atum aphan chini ma? La inut aphan ya sehera pangthek pangthek lang lang lo. Oh, ladak arong asor man ma? Dak arong kali, helo ha 5 kilo nathu. 5 kilo nathu. 5 kilo nathu ya. Amonit atum ko la sar uluma ma? Juan, juan la. Dei. Juan angse la. Ma anke puke gari kevang kevang ve ta thekdun long lap le tilo ne abang ke. Ma anke so gari kevang chat pik menang an speed do latum kevang. Menang an speed do ke. Ma gari lo la hala an aju kevang ke pu mane. Tos klandun chot he. Tos klandun chot lo anke nangpar phlot lo mati. Nangpar phlot lo anke to da arjulong phit lo. La-an vel ta. Ansi punin, nelitum aphan phone nang call lo. Rubber hem pen smoke pondet lo. Anke nelitum ha hem pen vanglo. Hem vang pen hala dak rong gaonbura do. Rong gaonbura si nelitum si first thekdun longlo dak gari chingkoi bup lo. Anke nelitum abang ke hadak pen nangkachetong ejat et mane nelitum dak agari men theklonglo lo. Gari hadak masi pu pachingkoi duplo, amat latum agari an mane hadak nelitum kili an ke kadaplo nelitum. Pen kadap aphi nelitum abang hala, latum JCB chohang. JCB hanglo, nelitum tovar beng an chetong JCB mane photo lahai click dunlo. Amat hadak pen la JCB mane han men padamjuilo, hadak pen vanglo nelitum. Vang pen dak vanglo, agari abang hadak si bikoklo. Anke hadak banghini do. Kang hala kecheng far si chinine nelitum ta kanghu pu abang. Seta halatum banghini abang dokoklo, along along halatum phone kache contact. Anke a-ik tho hala inut abang, a-ik chekronglo. Anpare nelitum abang pu arju arju pen nelitum thana damlo. Thana aphan phone call pen jat pen halatum pen vang rap penlo anke latum aphan nelitum dak nangle ane latum hala rubber kesor atum aning kekang pen jat pen pulo asap sup pu thenglo. Theng pen jat pen anke police atum pon thulaplo. Anke dak nelitum non rubber smoke piboi pen abang ke 1 lakh bak ke amal pondetlo latum. Anke pachu kephoi ta vang la Kete along pen. Hala abang ke. Kete along pensi, hala ta 50, 60 mal kepondetpo. Pane. 50, 60,000 kepondetpo latum. Along along latum an contact lo, jatlo, non lake jordam pusitame stamp thengthang pinang mati. Stamp theng-et. Nahok le jordam pusitame along along konat ma la rubber nam an ke contact lap la. Ta latum kepon ma jordam de lang, latum hem chibisi. Neta netum kamatha ateng pulote smoke lahai chipi pensi nane link kori pensi pu jordi latum. Pu amat ke halatum nanam nun hai hede mati. The stamp angton si thengtang dak dak ta. Anke mo pen nangli pulo JCB ta hang pu, JCB kopi pulo kehang ke? JCB la gari kacholai aphan. Atuve mane ason po, gari pen nang-enlo mati de, laso gari ke chingkoi duplo, anke kopi pulo chingkoi ke chinidun ke? Chat-o do. Chat-o pulo. Oh, mane rubber kethak pon, mane kaphere laso ke kat aja le. Rubber abang loading pon-o le he. Oh, anke adap prang ke inghun turning along ke dak lo choklo. Mat glass he, chechar chedet to. Glass chechar chedetlo. Turning pachat-olo, mat charlek phit pusi nai than hala kanghuvek abang ke. Amat neli abang e chonghudunde, neke ladak si gari arlo si dokok bang kethom. To chonghuvek e. Bang kethom dak nangchonghulo. Pen ne thang chinidunde pu hala inut abang nangchethan e. Photo lahai click dun lahai hala. Ante la ne chonghudunde pu sitame gari arlo si dolo pu hala abang ke amen abang chinidunlo ma? Amen. Chinine. Karbi ma Parok atum? Karbi, Karbi. Karbi. Arong men ne Langsoli-et pu. Oh. Auto driver. Oh. Amen abang chinidunde ma? Amen. Babu Timung pu bo. Oh. Babu Timung pu. Babu Timung. Areng si ne abang ke. Oh. Ante police atum ta vang pusi pu, police atum banghini ne bang kethom. Ko-an bang ko-an lo ke nepon? Banghini le neponlo. Non bang kethom dele. Latum abang ke kajuilo. Kajuilo. Oh. La ajo e ko-an apor lo dak rubber nangkanghu ke? 1:30, pamu kaju ateng te 1:30 apor malom pu. Mane nangtum mekjang-et apor di? Mekjang-et apor. Thekdunde. Adap prang ke nelitum thurlo, me chothori pu neli pu vanglo. Nelitum si kehon mati dak ke. Me chothori pulo, amat la ingpu agelo, amat la angsong ha kove bagan along kedo hanse si mane, pulo pupo. La men ma men me ma pu kachelang bon pu alam lo. Amat hala Tisso sangho abang ke rubber kerok damlo. Ho dang nam si stick bar chu yalo. Ako na chevang si nephan. O ik, rubber achu song kangbuli lo ko pu. He. Song yalo amat thik. Hanse haning thurdamlo lapu ri ri lo. Amat ho dak, Chandan Bagan along ingti pu. Aphan, son po phone call lo amat rubber rok damdedet ma. Rubber rok damdedet kali, rubber ingbodetlo pu jat hanse abang hala ingti aphan thanlo, amat ingti abang. Ante la gari chingkoi la han pu bon ko vang serang pulo nelitum dunlo. Dak kedun pen gari abang ke hadak kachingkoi tang do, tanglo mati. Aphi dhiki khulilo, lason pulo. Inghap long he, hala asin henten dolo. Dam lom do tahai, gari chingkoi do pu alam lo amat neli abang. Aber asa ason chatlo. Aplang thek long loklo ke. Ke laso kanghu pon hedi. La gari dan van thor ma ma. Van de, van de. Dak tovar beng an. Tovar beng an. Tovar beng an si bikang kok. Neli lo. Non laso dak tini li do mati. Atok si bikang kok atum. Dak pen charchong pon pilo bo. Oh, dak pen charchong pon. Anke hala stick pen pensi rubber ke pon. Dak le ke-oi aja dak le akai bong pen pensi. Pon pon pu dak si akai bong tovar tovar harjik pon dele. Ini la, plang ko-an dak pon. Pon nangtum chini ini idea ateng pulote. Do, 1000 piece. Something. Something. Piece. 1000 bak piece bak ponlo di. Oh. Pon la ne. 1000 pute nai nai tame, 5 quintal, 6 quintal ke dokok ke. Amo pen pulo nangtum laso aphrang chonghulo pu lapen Chondon arong na kachonghu pini dolo ma dak? Chondon abang ke dolo. Arni tumi hala baideo abang, kiba kachirui. Hem kachirui humoi he. Arni angsam lang lake baji 5 baji 6 lom na. Laso humoi abang thekdun longlok pu baideo abang. Chondon kerot loklo pusi. Chondon ya avele he. Arong aso so avelo. Te mek kelang nu tahai lo. Amare hala kehon atum aphan abang ke amek tingkang oi pusi nai tha. Kephlung dun dan latum baideo than kang es kephlung dun jat bo. Kacharphlung, kacharphlung lo banghini, amat alan ma tingkang oilo hala kanghu vek abang kajui. Lapuson kanghu aphrang ta batai ko-an bak dolo laba? Dak rubber abang, non pen batai hini. An batai hini lo. Pen dak kete pen ponlo. Kenan ma smoke lo pen pon.